नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, मी आरजी शेख लालबहादूर शास्त्री महाविद्यालय धर्माबाद और मागच्या व्हिडिओमध्ये मॅक्झिमम वर्क, कंडिशन ऑफ मॅक्झिमम वर्क अँड डेरिव्हेशन ऑफ मॅक्झिमम वर्क, दॅट इज डब्ल्यू मॅक्स इज इक्वल टू -2.303 NRT log to the base 10 V2 upon V1 पाहिलेलं आहे. आज आपण इंटरनल एनर्जी म्हणजे काय बघूत. व्हॉट इज इंटरनल एनर्जी? व्हेरी इम्पॉर्टंट दिस इंटरनल एनर्जी. U. It is the total energy consist of, बघा व्याख्या, it is the total energy consisting of kinetic and potential energy of molecule present in the system. It is the total energy consist of sum of K and P, sum of potential energy and kinetic energy, K and P of the molecule present in the system, of the molecule present in the system, present in the system. Once again I repeat, what is internal energy? It is the total energy consist of the sum of potential energy and kinetic energy of the molecule present in the system, and it is denoted by U, capital U. It is denoted by capital U. And since the internal energy is depend upon initial and final state, hence it is a state function. You know, state function, one of the best state function. Internal energy depend upon initial and final state, not on path. Initial and final state and not on path, hence it is a state function. Okay, hence it is a state function. One more important point of internal energy is that it depends upon amount of matter, hence it is extensive property. It is an extensive property, remember, very important point. Extensive property, and it has same unit as that of heat and work. It has the same unit as that of heat, that is Q, and work W, kilojoule per mole. Same energy, same unit as that of heat and work. And actually internal energy is not to be calculated, but change in internal energy can be calculated. Change in internal energy, that is delta U is equal to final minus initial, U2 minus U1. It is a change in internal energy. Okay, delta U is equal to U2 minus U1. And hence finally we can write here, what is internal energy? Internal energy, total internal energy is the sum of potential energy and kinetic energy. You know, potential energy has again two types. Potential energy has again two types. कोणत्या असतात potential मध्ये बघा? P inter, potential energy for intra, potential energy for inter. ठीक आहे बघा. आणि सिमिलरली कायनेटिक एनर्जी सुद्धा तीन असतात. कायनेटिक एनर्जी फॉर ट्रान्सलेशनल, कायनेटिक एनर्जी फॉर रोटेशनल, कायनेटिक एनर्जी फॉर व्हायब्रेशनल. रिमेंबर, these are again five types of energy. Hence internal energy, total internal energy is the sum of potential energy and kinetic energy. You know, potential energy consists of intramolecular energy and inter. Intra means within, inter means between two. And similarly, kinetic energy has three types: translational, from one state to another; rotational, one direction to another; and vibrational. It has three types: translational, rotational, vibrational. ठीक है मित्रांनो, this is a short note. Internal, what is internal energy? The internal energy is the sum of kinetic energy and potential energy. It is denoted by U. Since it depends upon initial and final, hence it is state function, not on the path.
And since it depends upon amount of matter, hence it is extensive property, and it has the same unit that of work and heat. Heat and work kilojoule per mole. काय त्याचं युनिट आहे kilojoule per mole. Okay, and chain in internal energy is delta U is equal to U2 minus U1. Final internal energy and subtract the initial internal energy. ठीक है, लिहून घ्या. फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक. पुढचं पॉइंट आहे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक. The first law of thermodynamics is based on law of conservation of energy. You know, conservation of energy. Energy can neither be created nor be destroyed, but it can convert from one state to another. Hence, this first law of thermodynamics is based on conservation of energy. Law of conservation of energy. Law of conservation of energy. And can be stated in different form. Can be stated in 4 different form. 4 different form. These are the statement of first law of thermodynamics. It is totally depending upon the law of conservation of energy. Out of that, baga, what is the statement of first law of thermodynamics? Statement. 4 स्टेटमेंट आहेत. पैकी पहिला आहे एनर्जी कॅन नायदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड बट इट कॅन कन्वर्ट फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर. वन्स अगेन आई रिपीट, एनर्जी कॅन नायदर बी क्रिएटेड nor be destroyed, but it can convert one state into another. One state into another. बघा, पहिला स्टेटमेंट महत्वाचा आहे. दुसरा आहे टोटल एनर्जी ऑफ युनिवर्स. एनर्जी ऑफ युनिवर्स रिमेन्स कॉन्स्टंट. Energy of universe remains constant. Second statement. Third statement, total mass and energy of isolated system remains constant. Total mass and energy, बघा, mass and energy Einstein's relation माहिती आहे तुम्हाला. Total mass and energy of an isolated system remains constant. Remains constant. This is the third statement. And the last statement is that whenever one quantity of जेव्हा केव्हा one kind of energy disappear, at the same time another kind of energy appears. बघा, महत्वाचा स्टेटमेंट आहे whenever one kind of energy disappear, at the same time another kind of energy reappear or appear. Another kind of energy is appears. Very important statement. आणि अजून एक स्टेटमेंट आहे, पाचवा सुद्धा आहे. इट इज इम्पॉसिबल फॉर एनी मशीन टू डू वर्क विदाउट कंझ्युमिंग एनर्जी. बघा, 4 तर महत्वाचे आहेत. इट इज इम्पॉसिबल फॉर एनी मशीन टू डू वर्क विदाउट कंझ्युमिंग एनर्जी. दीज आर द 4 इम्पॉर्टंट स्टेटमेंट. परीक्षेमध्ये येते स्टेट and explain first law of thermodynamics. त्या ठिकाणी तुम्हाला काय सांगायचं, स्टेटमेंट द्यायचं. इट इज टोटली बेस्ड ऑन लॉ ऑफ कंझर्वेशन ऑफ एनर्जी. And the statements are as follows. The energy can neither be created nor be destroyed. It can convert from one state to another. Second is energy of universe remains constant. तीसरा काय आहे, total mass and energy of isolated system remains constant. आणि चौथा स्टेटमेंट आहे मित्रांनो, whenever one kind of energy disappear, at the same time another kind of energy reappear. त्याचा आपण फॉर्म्युलेशन बघू की मॅथमॅटिकल एक्सप्रेशन काय. फॉर मॅथमॅटिकल एक्सप्रेशन ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, फॉर्म्युलेशन
ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक किंवा त्यालाच म्हणतात मॅथेमॅटिकल एक्सप्रेशन ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक. स्टेटमेंट लक्षात ठेवायचं तुम्हाला बघा. फॉर्म्युलेशन और मॅथेमॅटिकल एक्सप्रेशन बघा. हेडिंग आहे फॉर्म्युलेशन ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक म्हणजे मॅथेमॅटिकल एक्सप्रेशन कसं आहे त्याचं. फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक और ह्यालाच म्हणतात मॅथेमॅटिकल एक्सप्रेशन. मॅथेमॅटिकल एक्सप्रेशन. सपोज क्यू बी द बघा महत्वाचं या ठिकाणी बघा सोल्युशन बघायचं. सपोज कॅपिटल क्यू बी द amount of heat supplied. Amount of heat supplied. Q be the amount of heat supplied to the system, and W be the capital W be the work done. कशावर? Work done on the system by the surrounding. Work done on the system महत्वाचा पॉझिटिव्ह आहे बघा. On the system by the surrounding. Then काय होतं मग ते बघा Q be the amount of heat supplied to the system and work done on the system. Work done on the system by the surrounding. Then increase in internal energy takes place. Then internal energy is increases. बघा. Then internal energy increases. Therefore, from the conservation of energy, बघा. Therefore, from the law of conservation of energy, we can write law of conservation of energy. We can write काय लिहू शकता बघा आपण या ठिकाणी. द इन्क्रीज इन इंटरनल एनर्जी बघा. इन्क्रीज इन इंटरनल एनर्जी इज द सम ऑफ बघा अमाउंट ऑफ हीट सप्लाइड. अमाउंट ऑफ हीट सप्लाइड प्लस वर्क डन ऑन द सिस्टम बघा. Sum of amount of heat supplied and work done on the system. And we know that what is the sign of internal energy? Change in internal energy. That is delta U. You know internal energy delta U. Delta U is equal to what is the amount of heat supplied? इथं लिहिलेलं आपण काय Q and remaining is a W. This is a mathematical expression or formulation of first law of thermodynamics, where delta U is the change in internal energy, Q is the amount of heat supplied, and W is a work is done on the system. But my dear friend, but for infinitesimal change, थोड़ा सा बदल जर असेल समजा for infinitesimal change, we can write another equation. We can write here बघा काय लिहू शकता डेल्टा यू साठी काय लिहिणार आपण बघा. डेल्टा यू साठी आपण लिहिणार या ठिकाणी स्मॉल डी यू प्लस डी क्यू स्मॉल डी क्यू प्लस स्मॉल डी डब्ल्यू. दिस इज द फॉर्म्युलेशन ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक. ठीक आहे लिहून घ्या. महत्वाचं आहे डेल्टा यू इज इक्वल टू क्यू प्लस डब्ल्यू. ओके. The mathematical expression of first law of thermodynamics in various processes. You know there are various processes. Now, what is the first law of thermodynamics? आपल्याला माहिती आहे या ठिकाणी काय first law of thermodynamics बघा. Delta U is equal to Q plus W. हे लक्षात ठेवायचं तुम्हाला. This is a formulation of first law of thermodynamics. And what is the expression of this delta U is equal to Q plus W in four processes? One by one discuss. Isothermal मध्ये काय असेल, isobaric मध्ये काय असेल, isochoric मध्ये काय असेल, adiabatic मध्ये काय असेल. So what is the isothermal process? You know it is a process in which temperature of system remains constant. Temperature of system is constant. Temperature of system remains constant.
आयसोथर्मल मध्ये, ठीक आहे. ओके, टेम्परेचर ऑफ सिस्टीम रिमेन्स कॉन्स्टंट म्हणजे काय ठिकाणी इन आयसोथर्मल प्रोसेस देयर इज नो चेंज इन इंटरनल एनर्जी. तर इन आयसोथर्मल प्रोसेस व्हाट हॅपन फॉर आयसोथर्मल प्रोसेस डेल्टा यू इज इक्वल टू 0. महत्वाचं आहे बघा, आयसोथर्मल प्रोसेस साठी काय आहे, डेल्टा यू इज इक्वल टू 0, नो चेंज इन इंटरनल एनर्जी. Hence according to first law of thermodynamics बघा, but according to आपल्याला माहित आहे according to first law of thermodynamics we can write what is the statement of first law of thermodynamics बघा, delta U is equal to Q plus W. But my dear friend, in isothermal process, what is the value of delta U? Delta U ची किंमत किती आहे? 0. 0 is equal to Q plus W. Finally, you can write here W is equal to minus Q. Therefore, W is equal to minus Q. This is the expression of first law of thermodynamics in isothermal process. समझला ना, Q is equal to delta is equal to 0, therefore automatically W is equal to minus Q. Okay, or Q is equal to minus W, same to same. Okay, the next process is isobaric process. आता बघा isobaric मध्ये काय आहे, हे जरा पहिला isothermal. आता मला सांगा isobaric process. What is isobaric process? It is a process in which pressure of system remains constant. But for isobaric process, the change in volume is not equal to 0. Remember, delta V is not equal to 0. It should be changes. But amount of heat Q is equal to QP. लक्षात ठेवायचं. At constant pressure Q is equal to QP. At constant volume Q is equal to QV. नंतर बघणार होतो आपण. But according to first law of thermodynamics, we know the derivation delta U, change in internal energy, is the sum of amount of heat supplied and performing work done. ठीक है? But we know that what is the mechanical work? W is equal to minus P external into delta V. Okay? P external into delta V. So by putting the value of this W in equation number 1, समजा. Putting the value by putting value of W. Value of W in equation 1 we get काय नाही त्या ठिकाणी W ची किंमत ठेवा इथं, delta U is equal to QP minus P external into delta V. Or rearranging it, what is QP? QP is equal to delta U plus PX into delta V. So this is the mathematical expression of first law of thermodynamics in isobaric process. ठीक आहे. आता पुढचं सांगतो तुम्हाला, तिसरं आहे आयसोकोरिक प्रोसेस म्हणजे काय मित्रांनो बघा. व्हॉट इज आयसोकोरिक प्रोसेस? तुम्हाला माहित आहे कोरिक म्हणजे काय कॉन्स्टंट असते? Volume of system remains constant. It is a process in which volume of system remains constant. तीसरी process आहे volume of system remains constant. And you know, for isochoric process, what is the value here? Isochoric process साठी delta V म्हणजे change in volume is 0. Remember बघा, delta V is equal to 0. But we know that according to first law of thermodynamics, once again I write here, काय लिहिणार बघा ह्या ठिकाणी, delta U is equal to Q plus W. ठीक आहे बघा मित्रांनो. But we know that बघा W is equal to W काय माहिती आहे तुम्हाला? W is equal to minus PX into delta V. Now for isochoric process, since delta V is equal to 0, delta V is 0 means whole thing is 0. Correct? बघा delta V शून्य आहे म्हणजे काय होणार या ठिकाणी मित्रांनो बघा, delta V 0 म्हणजे काय होणार? Therefore delta U is equal to Q plus 0. का 0? Whole this thing is 0. W is 0. Or we can write here similarly. Therefore we can write finally QV is equal to delta U. बघा काय लिहिलं आपण? QV is equal to delta U. QV is the amount of heat absorbed at constant volume.
QV is equal to delta U, amount of heat absorbed, amount of heat supplied or absorbed at constant volume. आणि पहिला काय म्हणलं आपण, अमाउंट ऑफ हीट ऍब्सॉर्ब ऍट कॉन्स्टंट प्रेशर. QP म्हणजे अमाउंट ऑफ हीट ऍब्सॉर्ब ऍट कॉन्स्टंट प्रेशर, QV म्हणजे अमाउंट ऑफ हीट ऍब्सॉर्ब ऍट कॉन्स्टंट व्हॉल्यूम. तर QV इज इक्वल टू डेल्टा U. बघा डेल्टा U आहे कॅपिटल U. And finally the last process is, what is the last process here? Adiabatic process. सांगा मित्रांनो, what is adiabatic process? बघा डेल्टा V शून्य आहे म्हणून whole term is 0, therefore delta U is equal to QV. QV is equal to delta U. चौथी प्रोसेस आहे मित्रांनो adiabatic process. What is adiabatic process? व्याख्यामध्ये बघितलेला आहे आपण. It is a process in which total energy of system remains constant. बघा total energy in the sense heat. Total energy of system remains constant. म्हणजे काय शून्य असेल सांगा मित्रांनो, फार सोपं आहे adiabatic process. It is a process in which total heat content of system remains constant. म्हणून for adiabatic process Q is equal to 0. Remember, बघा Q is equal to 0. Once again, according to first law of thermodynamics, we can write here काय लिहिणार बघा, first law of thermodynamics नुसार आपण काय लिहिणार मित्रांनो बघा, delta U is equal to Q plus W. ठीक है, delta U is equal to Q plus W. But what is the value of the Q here? Delta U is equal to 0 plus W. But finally write delta U is equal to W. Correct? बघा, means change in internal energy is equal to work done when the system energy of system remains constant. That is adiabatic process. ठीक है, समजलं? तर this is adiabatic process. Delta U is equal to W. तर मला सांगा मित्रांनो, what are the sign convention for this? First law of thermodynamics चार प्रोसेस बघितले आपण बघा, आयसोथर्मल, आयसोबॅरिक, आयसोकोरिक मध्ये हा QV and adiabatic मध्ये delta U is equal to W. तर what are the sign convention बघा, साइन कन्व्हेन्शन काय मित्रांनो सांगा बरं मला. साइन कन्व्हेन्शन फॉर बघा IUPAC साइन कन्व्हेन्शन, IUPAC साइन कन्व्हेन्शन फॉर Q, कैपिटल Q, W and डेल्टा U. तीन आहेत. Q is positive बघा, पहिला आहे Q is positive, heat absorbed. ओके, एंडोथर्मिक रिएक्शन म्हणतो. दुसरा कन्व्हेन्शन आहे Q is negative. When the Q is negative? Only when heat evolved. एक्सोथर्मिक प्रोसेस बघा. तीसरा आहे W is positive. थर्ड कन्व्हेन्शन W is positive. वर्क ऑफ काय असते पॉझिटिव्ह म्हणजे वर्क डन ऑन द सिस्टीम. बघा वर्क डन, कॉम्प्रेशन आहे, वर्क डन ऑन द सिस्टीम, ऑन द सिस्टीम. चौथा आहे W is negative म्हणजे एक्सपान्शन. बघा हे कॉम्प्रेशन झालं मित्रांनो, लक्षात ठेवायचं. दिस इज व्हॉट, कॉम्प्रेशन. पॉझिटिव्ह इज कॉम्प्रेशन. W is negative only when work is done by the system. बघा by the system. At that time this process is known as expansion. Negative. ठीक है. आणि पाचवा कन्व्हेन्शन आहे मित्रांनो, डेल्टा U is positive, increase in internal energy. Increase in internal energy. पॉझिटिव्ह असेल इंटरनल एनर्जी वाढणार, आणि डेल्टा U is negative, then decrease in internal energy. Decrease in internal energy. So these are the 6 IUPAC conventions. महत्वाचं आहे मित्रांनो बघा. Once again I repeat, Q is positive, amount of heat absorbed.
Q is negative, amount of heat evolved. That is endothermic process, exothermic process. Second is W is positive only when the work is done on the system by the surrounding compression. W is negative, work is done by the system on the surrounding expansion. Delta U is positive, increase in internal energy, and delta U is negative, decrease in internal energy. These are the sign convention, very important from the point of examination. ठीक है, लिहून घ्या हे. तर एक चार साइन कन्व्हेन्शन 6 आहेत. Q पॉझिटिव्ह, Q निगेटिव्ह, W पॉझिटिव्ह, W निगेटिव्ह, वर्क ऑफ कॉम्प्रेशन, एक्सपान्शन, डिक्रीज इन इंटरनल एनर्जी, इनक्रीज इन इंटरनल एनर्जी. मग डेल्टा U पॉझिटिव्ह इनक्रीज झाला, निगेटिव्ह म्हणजे डिक्रीज झालं. अशा प्रकारे हा मॅथमॅटिकल एक्सप्रेशन ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक इन व्हेरियस प्रोसेस, दॅट इज 4 आयसोथर्मल, आयसोबॅरिक, आयसोकोरिक, ॲडियाबॅटिक प्रोसेस, त्याचे वेगवेगळे डेरिव्हेशन आपण पाहिलेले आहेत. धन्यवाद. पुढच्या पिरियड मध्ये आपण एन्थाल्पी ऑफ सिस्टीम पाहू. थँक्यू.